Phooj ywg sawv daws, peb tuaj xawb pob tsawb noj pem hav zoov. Xawb tau pob, nqa npias ntau tsis ntau tuaj haus. Ub, tuav cas. Npias hauv no, hauv los. Txiav khob, txiav khob. Dab laug pem no thiab kuv thiab, yij thiab, tus kwv, ob tug kwv thiab tus yij no peb tuaj ntov pob tsawb. Tsawb loj tau, kuv mus kwv txhais pob tsawb no mas khav tas tas. Pob tsawb mas loj tas tas. Khav tas tas. Pob tsawb khav tas tas, tuaj nyob pem no ces noj pob tsawb, noj pob tsawb. Txog kwv ntxiag, tab tom haus npias, npias ntxuag pob tsawb. Npias ntxuag pob tsawb. Cov no zaub qaub, kaus qaub na. Qab tiag tiag. Tsoom sawv daws, cov pob tsawb no tho tau los mas qab tiag tiag. Cov kaus qaub paj no, nej noj noj tiag no. Qaub tsis nkaus pob ntseg. Cov kaus qaub qab tiag tiag. Qab tas tas li, cov pob tsawb loj ntev tas tas li. Lub dab laug tuav no qab tas tas thiab. Loj tas tas li. Loj tas tas li no. Pob tsawb qab tas tas. Hnyav, hnyav kawg yog. Ntau tas tas, ua nrhiav ua nrhiav xwb. Tuaj nrhiav noj hav zoov li no na. Ib txhia ntej nrad tas wb lawv qab. Tshwm plaws, yog mas mus nrad mus nrad, mus ntog mus ntog nrad xwb lauj. Hais tas tas, tshwm plaws no mas mos tas tas ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub neej kev tsheb ces zoo no na, rau nej saib no. Tsoom phooj ywg sawv daws, tuaj kev tsheb lub neej mas txom nyem heev, noj kauv suab no, noj nqaij tom txhiab nqaij ci muaj kawg tiam sis kauv suab no mas qab tiag tiag. Mus ntov pob tsawb thiab de kauv suab tau tej pob tej pob no khi nqa los mas qab tiag tiag. Nej sawv daws txom nyem no pham npoob na, tus no de pham npoob thiab, tus no ces pob tsawb pob tsawb xwb. Ib sim neej tus kuv hlub ncua, ib txwm hlub koj tsis tau sib yuav. Mob mob lub siab poob lub kua muag, nco nco ua lub wb txoj kev hlub. Hlub zoo yam ib ntsais muag xwb, ua ciav koj twb mus thiab luag tug. Kev hlub dhau